Iti Ilocania nagnumar ti limagasot a pamilya iti Benteng Bigas Meron Na Program ti gobyerno. Kabayatan na operasyon ti peke nga LTO District Office iti Pangasinan rinipuog dagiti otoridad. Ada detalye ni MMSUP TV intern Mikko Castillo. Limagasot a benepisyaryo ti nagnumar iti naiyuswat a Benteng Bigas Meron Na Program ti national a gobyerno babaan iti Department of Agriculture ken National Food Authority ang nakalakwan ti 20 pesos per kilo a bagas kadagiti umili iti Vigan, Ilocos Sur. Panggep ti programa a direkta a matulungan dagiti karaman iti vulnerable sectors kas kadagiti senior citizens, solo parents, persons with disabilities, indigent families, 4-piece members, mannalon, mangalap ken public transport drivers ken operators. Manamnama a may patungpal ti kapada a programa inton May 4 ken May 5, 2026. Ay namayaan akong makatulong kadagiti maribiligan nga katkanyami nga senior nga awang pagtapulan na. Sa tuloy lang ako may atensyon na bakjang nagnayaman may kandati nga incoming mayor. Rinipog dagiti kameng ti National Bureau of Investigation ken Land Transportation Office Region 1 ti maysa a bogus nga LTO District Office ijay Malasiki. Sigun iti LTO awanan pamalubos manipod iti ahensya ti operasyon ti nasaong nga opisina ken araramaten da tinagan ti LTO pakairamanan dagiti sumagmamano nga opisyal tapno makaipaay ti lisensya, dokumento ken dumapay a transaksyon. Nakumpiskar iti peke nga opisina ti computers, printers ken dumapay a dokumento ken peke a lisensya nga araramaten da iti operasyon. Naduktalan pay a mararamat iti peke nga opisina tinagan ni Pangasinan Governor Ramon Gico ngem pinaglibakan daytoy ti opisyal. Taltalinaed a pakaseknan ti BIFAR Region 1 ti panagpositibo iti paralytic shellfish poison wenno red tide toxin dagiti shellfish ken aramang manipod Bolinao ken Anda, Pangasinan. Kapu iti dayta nainget a may balballaag ti saan na panangipauneg kadagitoy tapno maliklikan ti anyaman apangta iti salon at wenno pannakasabidong. Natalged latta a may pauneg dagiti ikan, pusit, kapi ken udang manipod iti nasao a lugar ngem may balbalakad ti umno a panakisagana daytoy. Inyuswat ti provincial government ti Ilocos Norte ti kaunaan a province-led solar rooftop campaign iti Pagilian. Babaan iti solar system ken net metering ti programa, may payan iti nalaka nga akses iti enerhiya dagiti babbalay iti probinsya iti baet ti agtultuloy a panakaingato ti babayadan iti kuryente. Marugyan ti roll out daytoy a programa iti Ilocos City, Dingras ken Pagudpud. Mikko Castillo para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas.